Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Elha October nisim 21, Tuesday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Myanmar gamsung Rakhine State sunga Myanmar junta sepai hon atoupha nau aumsun hi township thum bou ahitan. Rakhine State capital Sittwe khopia junta sepai hon apanmun ho asem hoi beuvin, chule Ponnagyun township jopna lampi lah hon jong panmun phatah tah akisem beuvin ahi. Ningkum lang chun Myanmar junta sepai hon Arakan Army ho aban achalbe louna diuvin lei bridge ho ana kapse uvin, chuche lei asuhset ho chu asempha uvin, Ponnagyun township jolutna ding tohgon junta sepai hon asem uvin ahi. Junta sepai ho joh in offensive bol ding, Arakan Army ho douna gal bol ding tohgon asem tauvin ahi. Chuche Ponnagyun township touphana ding chun Myanmar junta sepai hon pan nasatah in ahin lauvin, bomb len nasatah tah ho, artillery ho le drone ho toh kithoa Arakan Army ho chunga galjona chan theina ding tohgon asem uvin ahi. Chutia Myanmar junta sepai hon pan nasatah alah nung uvin, Arakan Army ho neokhat akinungkhin jep uvin ahi. Ponnagyun township sung hi ningkum March lha chunga Arakan Army hon ana touphau ahitan. Chuche township sung chu junta sepai hon ladoh tei ding agot u ahitai. Rakhine State sunga Myanmar junta sepai ho chu Muslim thingnoimi ho toh akitho uvin, Arakan Army ho dounin pan alakhom uvin ahi. Rakhine State sunga Muslim ho mi tamtah cheng ahiuvin, 2017 kum lang chun hiche Myanmar junta sepai ho hin Rohingya nam mi ho mi lakh 7 val ho chu ana delmang uva, Bangladesh gamsunga ana dellut u ahin, tugeiya chuche Muslim, Rohingya Muslim ho chu Bangladesh gamsunga refugee camp lah hoa um jing nalai ahiuve. Myanmar junta sepai hon Rohingya nam mi ho chu galmanchah apeuvin, Arakan Army ho dounin amangchauvin ahi. Rohingya thingnoimi ho chu Bangladesh gamsunga apansauvin, Arakan Army ho buluna in pan ala jing uvin, Arakan Army ho abulu uvin attack abol chai teng uleh Bangladesh gamsunga ajamlut kit jiuvin, chutichun Rohingya thingnoimi hon Arakan Army ho chu asuboi lheh jing uvin ahi. Myanmar junta sepai ho le Arakan Army ho chu Sittwe le Ponnagyun gamgi border lah hon nasatah in akikapto jing uvin ahi. Junta sepai hon Rakhine State sunga township 17 um ho lah hin township thum bou atoupha uvin, chuche township thum ho lah a khat Kyaukphyu township sung jong chu aboncha atouphau ahipon, Kyaukphyu khopi pamlah ho jouse chu Arakan Army hon atoupha sohhel u ahitan, Bay of Bengal twipi pama um ahi jeh hin, Arakan Army hon tugei hin hiche township thum hi atoupha jou hih lai uve. Arakan Army ho le Myanmar junta sepai ho Sittwe le Ponnagyun gamgi lah hon niseh tobangin akikapto jing uvin, Myanmar junta sepai hon milham ho chenna mun lah hoa bomb akaplut ho apohkehna chun milham akitongkha le athina manna toh aum jingin ahi. Arakan Army ho toh Myanmar junta sepai ho chutia akidou jing lai uvin, Arakan nam mi ho junta sepai ho toh pangkhom Arakan Liberation Party, ALP ho toh junta sepai ho akitho uvin, Sittwe khopi sunga um in jouse chu phatseh tobangin kholchilna anei jing uvin, Arakan Liberation Party, ALP lubu Somara Lazarlin kitipan chuche Myanmar junta sepai ho chu nasatah in akithopi jing ahi. Achesa 2024 kum sung chun Sittwe khopi sung huhdoh teina ding chun Myanmar junta sepai hon Sittwe khopi pamlah a um khosung 20 vel a acheng ho milham ho jouse chu hunamin ana toldoh uvin, Sittwe khopi sunga achensah uvin, Sittwe khopi huhdoh teina dingin tohgon jat chom chom ana bol uvin, chuche milham ho chu junta sepai hon Arakan Army ho masanga kidalna human shield in ana mang uvin, human shield a ahin manto peh u ahi. Sittwe khopi sunga neh le chah hah lheh jing tan, in le lou neilou ho, hunama khopi sunga kipuilut ho, kidalna a junta sepai hon aman ho chun gentheina simsen lou athoh u ahitai. Rakhine State capital Sittwe khopi sunga hin Myanmar junta government in state government achelhah piuvin, Sittwe khopi sunga chun junta sepai ho camp lentah Regional Operations Command Headquarter aumin, chule Navy le Artillery Unit ho jong aumin, junta sepai battalion tamtah jong um ahiuve. Rakhine State Ann Township sunga ana um junta sepai ho Western Military Command Headquarters chu Arakan Army hon atoupha nung uvin, Myanmar junta sepai hon tuletua Sittwe khopi sunga chuche Western Military Command Headquarters chu akoi u ahi. Arakan Army hon Rakhine State pumpi toupha ding atup lheh jeng u ahitan. Itile lolhinna chang diu ham, ahilouleh MNDAA ho le TNLA ho banga amaho joh gal le la hung um kha ding u ham seithei vang ahipoi. Myanmar junta sepai hon Myanmar gamsunga um PDF ho le gamtum del thingnoimi ho douna a apanlah uvin, ahung lolhing toupeh uvin, camp adalhahsa ho tampi chu abanban chan ahin kilahdoh kit tauvin ahi. Myanmar junta sepai hon Karen State huop sunga um, Leikaiko muna um, Sweto Gone camp chu akinung lahdoh kit uvin, chule Leikaiko khopi sung jong apumpin atoupha tauvin ahi. Chuche Leikaiko khopi chu 2015 kuma Japan Nippon Foundation hon Karen galjam ho chenna dinga Thailand gamgi Myawaddy khopi koma ana semdoh khopi khat ahi. Chuche Leikaiko khopi chu Karen National Union Armed Wing, KNLA hon ningkum October lha sunga ana toupha u ahin, kum khat sung atoupha nung uvin, janhi masa Sunday nikho chun junta sepai hon ana kinung lahdoh tauvin ahi. KNLA hon chuche khopi sung adalhah nung uvin, junta sepai hon chuche Sweto Gone camp chu alo hih lai uvin, Junta sepai hon chuche Sweto Gone camp chu alo hih lai uvin, KNLA ho chu ana kitoldoh uvin, gamla deuvin apansa uvin ahi. Junta sepai ho chu Karen nam mi, Karen thingnoimi group adang ho, junta government in Border Guard Force, BGF a apansah ho chun nasatah a ana kithopi uva chuche Leikaiko khopi sung chu ana lahdoh u ahi. Leikaiko khopi a kona kilometer 8 vel a gamla mun khat a junta sepai ho le KNLA hon nasatah in akikapto jing nalai uvin ahi. Myanmar junta sepai hon ahung lhung ding December nisim 28 nikho a election nei ding tohgon asem u hi Karen thingnoimi junta ho toh pangkhom group thum in nasatah in atosot uvin, election chelhahsah tei ding tohgon asem uvin, ahinlah Karen National Union in vang election nasatah in adoudal uvin ahi. Myanmar junta sepai hon chuche Leikaiko khopi sung atoupha tah vang uchun, khopi sunga koima umlou hitan, khomi ho jouse galjam ahi jeh uchun, junta sepai hon Leikaiko khopi sunga election chelhahsah tei ding go jongleu, vote lha ding mipi umlou ahi jeh chun, election achelhah ding tahsan aumpoi. Leikaiko khomi ho mi 3000 vel ho chu Thailand gamgi a pansa ahitauve. Leikaiko khopi sunga cheng khomi ho jouse hi velni galjam ahitauve. Karen gamsunga gal le tol nasatah a achelhah jing laiyin, Myanmar junta sepai ho mi sagi ahung jamdoh uvin, Karen National Union Armed Wing, Karen National Liberation Army ho henga ahung jamlut uvin ahi. Chuche junta sepai ahung jamdoh ho mi sagi ho lah a mi thum chun, junta sepai apan masang uchun, Karen thingnoimi junta ho toh pangkhom ho hengin training jong ana lauvin ahi. Junta sepai hon chunglang Shan State huop sunga um Ta'ang National Liberation Army, TNLA ho vaipohna gamsunga, Ta'ang National Liberation Army, TNLA ho vaipohna gamsung chu bomb a abulu kit nauva chun, milham mi gup in thina ana toh uvin, milham mi 10 ana kitongkha uvin ahi. Chule mundang khat a bomb apohkehna chun, numei mi ni le pasal mi khat in thina ana toh uvin ahi. Chule October nisim 1 a kipat October nisim 17 sung chun, Myanmar junta sepai hon TNLA ho vaipohna gamsung chu vanleng ho fighter jets mangchan 28 vei bomb ana khehkhum uvin, milham mi 40 vel in thina ana toh uvin, milham mi 40 vel ana kitongkha uvin chule bomb pohkehna chun milham ho chenna in 30 val ana chepse in, chule monastery phabep jong ana chepse in ahi. Thusoh hichan hin akichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin nikho pha.